Chapter 175 Evil God Instant Kill Sword บทที่175พระเจ้าชั่วร้ายกระบี่สังหารทันที Count Rajta slashed at them with his sword. ขบวนราชาฟันพวกเขาด้วยดาบของเขา It looked like something was leading the bodies of Goldo and Quinton in a way that allowed them to avoid the slash that earlier managed to nearly defeat them in one hit. ดูเหมือนว่ามีบางอย่างนำร่างของโกลโดและคิวอนตินไปในทางที่ทำให้พวกเขาหลบหลีกการฟันที่ก่อนหน้านี้เกือบจะเอาชนะพวกเขาได้ในการโจมตีครั้งเดียว Hit. How is it possible? ตีมันเป็นไปได้อย่างไรกัน Possible. Count Rajta's eyes widened in surprise. ไม่สามารถรับชมได้ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ Surprise. However, he was not the only one who was shocked. อย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่คนเดียวที่ถูกยิง Did my body just move automatically? No, wait, did it predict the attack? ร่างกายของฉันเคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติหรือไม่ ไม่รอมันทำนายการโจมตีหรือไม่ No, magic is rolling in my body. Is this the power of ไม่มีเวท Black มนต์อยู่ใน Rose? ร่างกายของฉัน นี่คือพลังของกุหลาบด Rose? Although they were somewhat confused, they still held their sword. ำแม้ว่าพวกเขาจะค่อนข้างสับสนแต่พวกเขาก็ยังถือดาบไว้ Is the legend of Black Rose true? ตำนานกุหลาบดำมีจริงหรือ Are we the selected people? I don't know why, but if we have such power, we can win. ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ถ้าเรามีพลังขนาดนั้นเราก็สามารถชนะได้ The two men attacked Count Rajta from both sides. ชายทั้งสองโจมตีเขาเพราะเจอจากทั้งสองฝ่าย Sides. Don't be smug. ด้าน Even if weaklings like you get the power of Black Rose, you can't do anything. แม้ว่าผู้แน่เช่นเจ้าจะได้รับพลังจากกุหลาบดำแต่เจ้าก็ไม่สามารถทำอะไรได้ Anything. Their attack was rebounded by Count Rajta's sword. การโจมตีของพวกเขาถูกโต้กลับโดยเขาเพราะเจอเป็นดาบ Sword. Coup. ดาบ He is really strong. ทำรัฐประหาร The pressure coming from the Count's sharp sword made their face wrinkle. แรงกดดันที่มาจากดาบคมกริบที่นอนทำให้ใบหน้าของพวกเขาเหี่ยวย่น Wrinkle. Count Rajta's strength was far beyond what a local lord could have. ความแข็งแกร่งที่ดีที่สุดของขบวนราชานั้นไกลเกินกว่าที่หลอดท้องถิ่นจะมีได้ Have. He is easily stronger than many famous magic swordsmen both in Orient and abroad. เขาแข็งแกร่งกว่านักดาบเวทมนต์ที่มีชื่อเสียงหลายคนทั้งในตะวันออกและต่างประเทศได้อย่างง่ายดาย Aboard. It was strange that such a strong fighter was not well known, even if magic sword fighting is not popular in this country. เป็นเรื่องแปลกที่นักสู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ไม่เป็นที่รู้จักแม้ว่าการต่อสู้ด้วยดาบวิเศษจะไม่เป็นที่นิยมในประเทศนี้ In their normal state, they would be no match for Count Rajta. ในสถานะปกติของพวกเขาจะไม่คู่ควรกับขบวนราชา Rajta. Quinton stalled Count Rajta for a while. ควินเทิร์นหยุดเขาเพราะเจอชั่วขณะหนึ่ง Got it, Goldo. The two, as slaves of Tolpicano, had experienced countless battles together, so they could understand each other without words.
ทั้งสองเป็นทาสของหัวข้อคโนมีประสบการณ์การต่อสู้มานับครั้งไม่ถ้วนดังนั้นพวกเขาจึงสามารถเข้าใจกันได้โดยไม่ต้องพูดอะไร Words. Even with the power of Black Rose, one couldn't win against the Count on his own. แม้จะมีพลังของกุหลาบดำก็ไม่สามารถเอาชนะจำนวนได้ด้วยตัวเขาเอง But if there were two of them, แต่ถ้ามีสองคนละ Squealing, Quentin raised his proud sword and sprinted forward. เกวอนตินร้องเสียงแหลมยกดาบอันภาคภูมิของเขาแล้วพุ่งไปข้างหน้า Forward. Never look down on me. ซึ่งไปข้างหน้า This simple swordsmanship of mine shall cut you. ฝีมือดาบธรรมดาของข้าจะฝันเจ้า Count Rajda had been well prepared for the coming battle. ขบวนริกเตอร์เตรียมพร้อมอย่างดีสำหรับการสู้รบที่จะมาถึง He saw through Quentin's movements. While he was about to เขา chop เห็น him การเคลื่อน down, ไหวของควินตันในขณะที่เขากำลังจะสับเขาลง Quentin's speed increased enormously in an instant. ควินเทิร์นสปีดเพิ่มขึ้นอย่างมากในทันที What? The black magic spurted Arai. from Quentin's feet. มนต์ดำพุ่งออกมาจากเท้าของควินตัน ทุกคน No. ทุกคน Then the battle where both sides fought with their swords began. จากนั้นการต่อสู้ที่ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันด้วยดาบก็เริ่มขึ้น They fought against each other with all their strength. พวกเขาสู้กันอย่างสุดกำลัง In the battle with Count Rajda, Quentin, who was twined by the black magic, gained the upper hand gradually. ในการต่อสู้กับขบวนราชาเกวอนตินซึ่งถูกมนต์เข้าครอบงำค่อยๆได้เปรียบ How can this be possible? Does the Black Rose have such a great power? กุหลาบดำมีพลังมหาศาลอย่างนั้นหรือ The power of the strikes were so tremendous that the floor under Count Rajda's feet began to crack, followed by entire room in an instant. พลังของการโจมตีนั้นรุนแรงมากจนพื้นใต้เท้าของขบวนราชิตาเริ่มแตกออกตามด้วยทั้งห้องในชั่วพริบตา Count Rajda had to dodge Quentin's sword edge, trying to push aside his sword. ขบวนราชาต้องหลบควินเทิร์นสอดเอทโดยพยายามดันดาบของเขาออกไป However, Quentin had stalled for enough time. อย่างไรก็ตามเกวอนตินหยุดเวลาไว้พอสมควร Evil God instant kill. พระเจ้าชั่วร้ายฆ่าทันที Goldoa's golden magic began to sweep the battleground. ก็เรื่องแมจิกของ Geo เริ่มกวาดสนามรบ Goldo used his fatal skill, Evil God instant kill golden dragon sword, which Quentin had seen several times. โกรโดใช้ทักษะร้ายแรงของเขาเทพชั่วร้ายกระบี่ทันใจดาบมังกรทองซึ่งเกวอนตินเคยเห็นหลายครั้ง Times. It should have looked like a golden ครั้ง dragon. มันควรจะดูเหมือนมังกรทอง This is the golden magic was Nipe. gradually eroded by the black magic and formed a beautiful rose shape. มนต์สีทองค่อยๆถูกมนต์ดำกัดกร่อนและกลายเป็นรูปดอกกุหลาบที่สวยงาม It was then activated. มันถูกเปิดใช้งานแล้ว Activated. Evil God instant kill black rose sword. อีเวนกอดฆ่าดาบกุหลาบดำทันที The magic of the black rose was approaching Count Rajda. เวทมนต์ของกุหลาบดำกำลังเข้าใกล้ขบวนราชา How could it be possible? มันจะเป็นไปได้อย่างไร
Count Rajda was engulfed by the magic and evaporated completely. ขบวนราชาถูกเวทมนต์ครอบงำและระเหยไปหมด Completely. Beautiful petals danced in the air. กลีบดอกไม้ที่สวยงามเริงระบำในอากาศ The blow was so violent that it attacked through the city wall. Then the silver light from high above the night sky penetrated the hole. จากนั้นแสงสีเงินจากที่สูงเหนือท้องฟ้ายามค่ำคืนก็ทะลุผ่านรูนั้น The petals like snowflakes fluttered down and dyed the ground black. กลีบเหมือนเกล็ดหิมะปลิวว่อนและตายลงพื้นดินเป็นสีดำ Black. They looked down and only See found them. all soldiers of the vow of Black Rose, looking up at Goldo. พวกเขามองลงไปและพบเพียงทหารที่สาบานด้วยดอกกุหลาบสีดำเงยหน้าขึ้นมองโกลโด Goldo. Goldo, you did it. โกลโด Quentin patted Goldo Goldo on his now. shoulder. Did เกวอนตินหนุนโกลโดบนไหล่ของเขาเราบอก these guys win, too? พวกนี้ชนะด้วย Haha. Hurry up and respond to them. ฮ่ารีบตอบสนองพวกเขา Respond to them. All soldiers of the vow of Black Rose looked up at the castle with their right hands raised high. ทหารทุกคนที่มีคำสาบานของกุหลาบได้มังหน้าขึ้นมองปราสาทโดยยกมือขวาขึ้นสูง The right hands, the mark, shaped like a black rose petal, was carved on them. มือขวามีเครื่องหมายรูปกลีบกุหลาบสีดำสลักไว้ These guys. พวกเหล่านี้ For some indiscernible reason, we seem to be selected by the Black Rose. ด้วยเหตุผลบางอย่างที่มองไม่เห็นดูเหมือนว่าเราจะถูกเลือกโดยแบล็กโร Rose. Nah, Goldo, it's too early to be disillusioned with the mortal world. ทองคำแม้ว่าจะยังเร็วเกินไปที่จะไม่แลแสกับโลกมนุษย์ Quentin midline horizontal ellipsis. I don't know neither what we can do nor how far we can go. ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างและไปได้ไกลแค่ไหน อะไร But if our strength is necessary for this country, I want to fight for my country. แต่ถ้ากำลังของเราจำเป็นสำหรับประเทศนี้ผมขอสู้เพื่อประเทศของผม Quentin, then you lead. เกวอนตินแล้วคุณก็ออกไป I'm not cut out for a leader. ฉันไม่ได้ถูกตัดขาดสำหรับผู้นำ Quentin lightly patted Goldo on his back. เกวอนตินหนุนโกลโดเบาๆบนหลังของเขา Go ahead. Everyone is waiting for you. ไปข้างหน้า ทุกคนกำลังรอคุณอยู่ Goldo glanced around all soldiers of the vow of Black Rose, who raised their right hands high. โกลโดชำเลืองมองไปรอบๆทหารทุกคนที่มีคำสาบานของแบลลิงไม้ไตคู่ขอควายโรสซึ่งยกมือขวาขึ้นสูง Goldo had once wanted to abandon them. ครั้งหนึ่งโกลโดต้องการละทิ้งพวกเขา That guilt now made Goldo's expression twisted. ความรู้สึกผิดนั้นทำให้สีหน้าของโกลโดบิดเบี้ยว Twisted. But they were looking for a flag which could lead them to fight together for triumph. แต่พวกเขากำลังมองหาธงที่สามารถนำพวกเขาต่อสู้เพื่อชัยชนะ Goldo stared at the black rose petal carved on his right hand. โกลโดจ้องไปที่กลีบกุหลาบสีดำที่แขนสลักบนมือขวาของเขา Then take action. จากนั้นดำเนินการ What's more,
Goldo himself also wanted to challenge again. ยิ่งไปกว่านั้นจีโอแอนดีโอเองก็ต้องการที่จะท้าทายอีกครั้ง If I can do it. ถ้าฉันสามารถทำได้ Goldo took a step forward and raised his right hand. โกลโดก้าวไปข้างหน้าและยกมือขวาขึ้น Hand. For our victory. มือ Take an oath of loyalty to Black Rose. สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อแบล็กโรส The Black Rose danced silently in a formidable hurrah. กุหลาบได้เต้นอย่างเงียบเบาๆในเสียงทะโยโห่ร้องที่น่าเกรงขาม Chapter 176, Died on the spot. บทที่176เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ Ma. As for the result of my hard work, everything went in the right direction. สำหรับผลของการทำงานหนักของฉันทุกอย่างไปในทิศทางที่ถูกต้อง The soldier's success was credited to Black Rose, of which originated from my magic. ความสำเร็จของทหารนั้นมาจากแบล็กโรสซึ่งมาจากเวทมนต์ของฉัน Magic. From this experiment, I realized my magic can be used for other purposes, like strengthening others, not just myself. จากการทดลองนี้ฉันรู้ว่าเวทมนต์ของฉันสามารถใช้เพื่อจุดประสงค์อื่นได้เช่นเสริมความแข็งแกร่งให้ผู้อื่นไม่ใช่แค่ตัวฉันเอง It could be said that we had succeeded. เรียกได้ว่าเราทำสำเร็จแล้ว The vow of Black Rose members were cleaning up the battlefield after capturing Rajta Count's castle. คำปฏิญาณของสมาชิกกลุ่มกุหลาบดำกำลังทำความสะอาดสนามรบหลังจากยึดปราสาทแรดได้ Topicano seemed to be killed in the battle. เพราะพิคโนดูเหมือนจะถูกฆ่าตายในการต่อสู้ It seemed that Goldo had become the new leader. ดูเหมือนว่าโกรธโดดจะกลายเป็นผู้นำคนใหม่ Leader. Although I didn't listen to their conversation carefully, according to Mr. Goldo, he would communicate with royalists first and then lead vow of Black Rose to converge with the rebellion army. แม้ว่าฉันจะไม่ได้ฟังการสนทนาของพวกเขาอย่างระมัดระวังแต่ตามที่คุณโกลโดบอกเขาจะสื่อสารกับฝ่ายยอนิยมกษัตริย์ก่อนแล้วจึงนำคำสาบานของกุหลาบและระวมกับกองทัพกบฏ Army. Therefore, I had to be well prepared. ดังนั้นฉันต้องเตรียมตัวให้ดี Prepared. It was still dark เตรีย outside. มไว้ The moon was shining ข้าง in น the อกยังมื sky. ดอยู่เลยพระจันทร์ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า While I was searching the surroundings with my magic, I found too familiar breath for some reason. ขณะที่ฉันกำลังค้นหาสิ่งรอบข้างด้วยเวทมนต์ฉันพบว่าลมหายใจที่คุ้นเคยเกินไปด้วยเหตุผลบางประการ Reason. The first breath that gave forth quite ominous magic came from the upper floor of the castle. ลมหายใจแรกที่ให้เวทมนต์ที่น่ากลัวออกมาจากชั้นบนของปราสาท Isn't this Violet Sand? นี่ไม่ใช่ไวโอเลตซานเหรอ I made her acquaintance in the holy ground. ฉันรู้จักเธอในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ Ground. She was like a phantom in the fantasy story. เธอเหมือนพูดผีในนิทานแฟนตาซี ทั้งคู่ Although she had disappeared at that time, she seemed to be living in secret somewhere in this world. แม้ว่าเธอจะหายตัวไปในตอนนั้นแต่ดูเหมือนว่าเธอจะใช้ชีวิตอย่างลับๆณที่ใดที่หนึ่งในโลกนี้ World. I thought it was Violet Sand's breath. ฉันคิดว่ามันคือลมหายใจของไวโอเลตแซนฉัน I was unable to approach her as there were lots of people there,
so I decided to greet her after those people left. ฉันไม่สามารถเข้าใกล้เธอได้เพราะมีคนมากมายอยู่ที่นั่นฉันเลยตัดสินใจทักทายเธอหลังจากที่คนพวกนั้นออกไปแล้ว Left. The second breath came from the underground area of the castle. ลมหายใจที่สองมาจากพื้นที่ใต้ดินของปราสาท What brought us here? อะไรนำเรามาที่นี่ I stopped making preparations and infiltrated in the underground area of the castle. ฉันเริ่มเตรียมการและแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ใต้ดินของปราสาท Castle. In the underground area, Epsilon perceived a powerful magic wave. ในพื้นที่ใต้ดินปาไซลอนรับรู้ถึงคลื่นเวทมนต์อันทรงพลัง This magic is. เวทมนต์นี้คือ It seemed that something had happened outside. ดูเหมือนว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นข้างนอก As far as Epsilon knew, only her master and herself could release such powerful magic. เท่าที่ไซลอนรู้มีเพียงอาจารย์ของเธอและตัวเธอเองเท่านั้นที่สามารถปลดปล่อยเวทมนต์ที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ Magic. Her master could change the wavelength of his magic, so it was impossible for Epsilon to recognize his magic accurately. อาจารย์ของเธอสามารถเปลี่ยนความยาวคลื่นของเวทมนต์ได้ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่ไซลอนจะจดจำเวทมนต์ของเขาได้อย่างแม่นยำ Besides, she didn't believe that her busy master had come to this castle on the border. นอกจากนี้เธอไม่เชื่อว่าเจ้านายที่วุ่นวายของเธอมาที่ปราสาทแห่งนี้ที่ชายแดน Border. In this case, it might be a match for her master, an ancient relic or a natural phenomenon. ในกรณีนี้อาจตรงกับเจ้านายของเธอวัตถุโบราณหรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ However, something had happened on the ground. อย่างไรก็ตามมีบางอย่างเกิดขึ้นที่พื้น Ground. This has become a troublesome issue. นี่กลายเป็นปัญหาที่น่าลำบากใจ Epsilon applied pressure to the serious injury to her chest to stop the bleeding. ไซลอนใช้แรงกดไปที่หน้าอกของเธอที่บาดเจ็บสาหัสเพื่อหยุดเลือด The cause of the incident started with her sneaking into the kingdom of Oriana as a member of Shadow Garden. เนื่องจากเหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นจากการที่เธอแอบเข้าไปในอาณาจักรโอริแอนในฐานะสมาชิกของ Shadow Garden. As a world-famous pianist, she was highly praised in the Cloud Kingdom, which enabled her to enter the interior of the kingdom easily to collect information. ในฐานะนักเปียโนที่มีชื่อเสียงระดับโลกเธอได้รับการยกย่องอย่างสูงในอาณาจักรเมคาซึ่งทำให้เธอสามารถเข้าไปภายในอาณาจักรเพื่อรวบรวมข้อมูลได้อย่างง่ายดาย Information. Unfortunately, she was seen through by Mordred there. น่าเสียดายที่มอดเรือไม่ไตกูดอเด็กสระหอที่ไม่ไตกูนอนหนูเธอผ่านที่นั่น There. Mordred surprise attacked her. ที่นั่นมอดเรือไม่ไตกูดอเด็กประหลาดใจโจมตีเธอ One of Mordred's blows tore Epsilon's chest. หนึ่งในมอดเรือพัดไปที่หน้าอกของไซลอน Chest. Generally, such a heavy blow could kill anybody. โดยทั่วไปแล้วการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้สามารถฆ่าใครก็ได้ However, อย่างไรก็ตาม thanks to the slime bodysuit, she survived, albeit with serious injuries. ต้องขอบคุณชุดบอดี้สูทที่ทำให้เธอรอดชีวิตแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ตาม Injuries. Epsilon's body, specifically her heart, had a great defensive capability, because there were multiple protections there. ร่างกายของไซลอนโดยเฉพาะหัวใจของเธอมีความสามารถในการป้องกันที่ยอดเยี่ยมเพราะมีการป้องกันหลายอย่างอยู่ที่นั่น
Despite this, the sudden attack threw Epsilon off her guard. She failed to make อ use ย่าง of ไร her ก็ตาม defensive การโจมตีอย่าง capability ฉับพ and ลัน was ผ่าน seriously ไซคลอน injured. ทำให้เธอไม่ทันตั้งตัว เธอล้มเหลวในการใช้ความสามารถในการป้องกันของเธอและได้รับบาดเจ็บสาหัส Injured. In fact, that slash at the very beginning had determined the outcome of the battle between them. อันที่จริงการฟาดฟันกันในตอนเริ่มต้นนั้นเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ของการต่อสู้ระหว่างพวกเขา Afterwards, Epsilon noticed that the situation was unfavorable for her, so she retreated, with Mordred hard on her heels. หลังจากนั้นเอฟไซลอนสังเกตเห็นว่าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยต่อเธอ ดังนั้นเธอจึงถอยกลับโดยที่หัวใจของมอร์ดัตอยู่บนส้นเท้า Heels. But Epsilon, who had been seriously Somehow. injured, naturally could not easily escape, so she had to make a painful decision. แต่เอฟไซลอนซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยธรรมชาติไม่สามารถหลบหนีได้ง่ายๆดังนั้นเธอจึงต้องตัดสินใจอย่างเจ็บปวด She detonated the explosives that had been set up for the plan and blew up part of the castle. เธอจุดชนวนระเบิดที่เตรียมไว้สำหรับแผนและระเบิดส่วนหนึ่งของปราสาท Although she escaped the castle and successfully threw Mordred off, the cult's pursuers were still chasing after her. แม้ว่าเธอจะหลบหนีออกจากปราสาทและประสบความสำเร็จในการปราบพวกลัทธิแต่ผู้ไล่ตามก็ยังคงไล่ตามเธออยู่ It's winter, the snow lying thick on the ground everywhere in Oriana, so it was difficult for Epsilon to escape. ตอนนี้เป็นฤดูหนาวหิมะหนาทึบบนพื้นทุกที่ในโอริแอนเนอร์ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเอฟไซลอนที่จะหลบหนีแต่ Epsilon would leave footprints and bloodstain if she walked on the snow. เอฟไซลอนจะทิ้งรอยเท้าและคราบเลือดไว้หากเธอเดินบนหิมะ Snow. Besides, she reeks of blood. นอกจากนี้เธอยังมีกลิ่นเลือด Even if she suppressed her pain and pulled away, the pursuers would catch up with her soon. แม้ว่าเธอจะระงับความเจ็บปวดของเธอและถอยออกไปผู้ไล่ตามก็จะตามเธอทันในไม่ช้า She was lacking physical strength due to serious wounds. เธอไม่มีกำลังกายเนื่องจากบาดแผลชะกัน Wounds. Sash decided to take her บาดแผล chances. แซชตัดสินใจใช้โอกาสของเธอ She sneaked into the city of Rajdakount and waited for the pursuers to pass by. เธอแอบเข้าไปในเมืองของราชาขบวนและรอให้ผู้ไล่ตามผ่านไป By. The most dangerous place is the safest. Lagon. Who could have guessed that she hid in the city where echelons of the cult lived? Epsilon. สถานที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดใครจะเดาได้ว่าเธอซ่อนตัวอยู่ในเมืองที่ลัทธิอาศัยอยู่ อย่างแน่นอน Epsilon has bought some time for her this way. เอฟไซลอนซื้อเวลาให้เธอด้วยวิธีนี้ Way. However, the problem was the turmoil that occurred on the ground before. รอ There. อย่างไรก็ตามปัญหาคือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนพื้นดินก่อนหน้านี้ ที่นั่น There had been a great magic here, and people would definitely start to pay attention to it as time went by. ที่นี่เคยมีเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่และผู้คนก็จะเริ่มสนใจมันเมื่อเวลาผ่านไป By. Then it would become difficult for her to Lagon. escape. เมื่อนั้นนางจะหลบหนีได้ยาก Epsilon must move immediately. เอฟไซลอนต้องเคลื่อนไหวทันที However, she didn't have enough time to recover from injuries. อย่างไรก็ตามเธอไม่มีเวลามากพอที่จะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ Injuries. Coup. การบาดเจ็บ The slash caused by Mordred was so Tamagaan. deep that she was deprived of physical strength and magic.
การฟันที่เกิดจากมอเดลหรือไม้ไตกุดองเด็กนั้นลึกมากจนเธอสูญเสียความแข็งแกร่งทางกายภาพและเวทมนต์ Magic. She stood up with her Maya hand Kun. on the wall of the underpass. เธอยืนขึ้นด้วยมือของเธอบนผนังของอุโมงค์ Underpass. In order not to aggravate wounds, she moved slowly. เพื่อไม่ให้บาดแผลซ้ำเติมเธอจึงค่อยๆขยับตัว Just then, she heard the sound of breathing as some people were approaching from the front. ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงหายใจขณะที่บางคนกำลังเดินเข้ามาจากด้านหน้า Then, there were footsteps behind her. จากนั้นมีเสียงฝีเท้าตามหลังเธอ That's. She was so นั่นสิ unlucky. นะเธอโชคร้ายมาก Epsilon drew the slime sword and walked forward. เอฟไซลอนชักดาบศอกไหลแล้วเดินไปข้างหน้า She could only forcibly break through before Mordred caught up. เธอทำได้เพียงบังคับฝ่าเข้าไปก่อนที่มอเดลหรือไม้ไตกุดองเด็กจะตามทัน Then she met the enemy. จากนั้นเธอก็พบกับศัตรู We felt a huge magic wave and came here. Could it be you? เรารู้สึกถึงคลื่นเวทมนต์ขนาดใหญ่และมาที่นี่ อาจจะเป็นคุณ The cult's pursuers. ผู้ไล่ตามคน Moreover, all 5 people had a second name. ยิ่งกว่านั้นทั้ง5 คนมีชื่อที่สอง Name. Sending 5 people to chase me, does the cult have nothing else to do? ส่งคน5 คนมาไล่ล่าฉันลัทธิไม่มีอะไรทำอีกแล้วเหรอ It shows how much we value you. Thanks to you Shadow Gardens, so many of our plans have been upset. มันแสดงให้เห็นว่าเราให้ความสำคัญกับคุณมากแค่ไหนขอบคุณสวนเงาแผนการหลายอย่างของเราถูกทำให้ปั่นป่วน It's my pleasure. มันเป็นความสุขของฉัน She quipped though it was actually difficult for her, who was seriously injured, to deal with 5 enemies all having a second name. เธอเลือกล้มแม้ว่ามันจะยากสำหรับเธอซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสในการจัดการกับศัตรู5 คนที่ล้วนมีชื่อที่สอง The footsteps behind her indicated that the people behind were approaching. Epsilon เสียงฝีเท้า Tutade. ที่อยู่ข้างหลังเธอบ่งบอกว่าคนข้างหลังกำลังเข้ามาใกล้เทพเอฟไซลอน 2 Chapter 177, So-called Master. บทที่177ที่เรียกว่าปรมาจารย์ Master. One of the assassins took a step forward, trying to shorten the distance. นักฆ่าคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้าพยายามย่นระยะทาง Distance. There were still a certain distance between them and Epsilon. But ยังมีระยะห่างระหว่างพวกเขากับเอฟไซลอน even if Epsilon launched a surprise attack from where she was, they would be able to take that with ease. แม้ว่าเอฟไซลอนจะโจมตีอย่างกระทันหันจากจุดที่เธออยู่พวกเขาก็สามารถรับมือได้อย่างง่ายดาย However, what? อย่างไรก็ตาม Suddenly, the assassin's head flew into the air. ทันใดนั้นหัวของนักฆ่าก็ลอยขึ้นไปในอากาศ And Epsilon slashed at the assassin's body, of which blood flying in all directions, and fell down because of lacking strength. และเอฟไซลอนฟันไปที่ร่างของนักฆ่าซึ่งเลือดไหลกระจายไปทุกทิศทุกทางและล้มลงเพราะไร้เรี่ยวแรง How can this person release such a strong magic? คนผู้นี้จะปลดปล่อยเวทมนต์ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้อย่างไร The remaining 4 assassins quickly changed to a defensive posture,
but they couldn't cover their surprised look. มือสังหารที่เหลืออีก4 คนเปลี่ยนเป็นท่าตั้งรับอย่างรวดเร็วแต่พวกเขาไม่สามารถปกปิดท่าทางประหลาดใจได้ Look. Releasing magic from a sword. ปล่อยเวทมนต์จากดาบ A magic swordsman could do that as long as he reached a certain level. However, as it is impractical in real combat, no one uses it. เขาถึงระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามเนื่องจากมันไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้จริงจึงไม่มีใครใช้มัน Control on magic would be lost once it leaves one's body and rapidly disperse. To make การควบคุมเวทมนต์จะหายไปเมื่อมันออกจากร่างกายและสลายไปอย่างรวดเร็วถึงฉัน maintain magic that was dispersing, one had to use even more magic. รักษาเวทมนต์ที่กระจัดกระจายต้องใช้เวทมนต์มากขึ้น And it took some time to prepare a large amount of magic, which would also delay the attack. และต้องใช้เวลาพอสมควรในการเตรียมเวทมนต์จำนวนมากซึ่งจะทำให้การโจมตีช้าลงด้วย The longer the distance, the time and magic needed would increase in proportion. ยิ่งระยะทางไกลเวลาและเวทมนต์ที่ต้องการก็จะเพิ่มตามสัดส่วน Only those who had a far tighter control on magic than ordinary people did could solve this problem. Only เฉพาะผู้ที่มีการควบคุมเวทมนต์ที่เข้มงวดกว่าคนทั่วไปเท่านั้นที่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ เท่านั้น only a small amount of magic could reach a place far away in a short time. Only เวทมนต์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่สามารถไปถึงสถานที่ห่างไกลได้ในเวลาอันสั้น เท่านั้น only provided the caster can use his tight control to suppress the consumption of magic and shorten the time accumulating magic. เฉพาะผู้ไร้เท่านั้นที่สามารถใช้การควบคุมประเภทของเขาเพื่อระงับการใช้เวทมนต์และลดระยะเวลาการสะสมเวทมนต์ Magic. But even if one could do that, if he didn't have enough amount of magic, he would lose in a long-term war. แต่ถึงแม้ใครจะทำอย่างนั้นได้ถ้าเขามีเวทมนต์ไม่เพียงพอเขาก็จะพ่ายแพ้ในสงครามระยะยาว The time she used to accumulate magic was almost zero. Can someone really do เวลา that? ที่เธอใช้ในการสะสมเวทมนต์เกือบจะเป็นศูนย์คนทำอย่างนั้นได้จริงหรือ That? They knew how difficult it was to attack from far away in a real combat, so they were quite surprised. พวกเขารู้ว่ามันยากแค่ไหนที่จะโจมตีจากระยะไกลในการต่อสู้จริง ดังนั้นพวกเขาจึงค่อนข้างประหลาดใจ Surprised. Don't stay together. Split up. น่าประหลาดใจอย่าอยู่ด้วยกันเลยแยกกัน Useless. Countless slashes cut the space. ฟันนับไม่ถ้วนตัดพื้นที่ Space. The slashes, letting out a sharp sound indicating they would cut anything, mercilessly rushed to the assassins who were running helter-skelter. ฟันที่ส่งเสียงแหลมคมบ่งบอกว่าพวกมันจะตัดสิ่งใดก็ได้รีบวิ่งไปหามือสังหารที่กำลังวิ่งหนีเหตุต่อออนซอเกลเตอร์อย่างไร้ความปราณี Damn it, I can't dodge. ให้ตายเถอะฉันหลบไม่ได้ Keep away from it for the time being. ให้ออกห่างจากมันในขณะนี้ Being. Don't back down. สิ่งมีชีวิต If we can't shorten the distance, we can only unilaterally. ถ้าเราไม่สามารถยืนระยะทางได้ It won't work. You are absolutely unable to escape from my attack range. คุณไม่สามารถหนีจากระยะการโจมตีของฉันได้อย่างแน่นอน
Another assassin's head was cut down. หัวของนักฆ่าอีกคนถูกตัดลง Down. The blood was hit by Epsilon's slash and dispersed after turning into red mist. เลือดถูกฟันด้วยเอฟไซลอนและกระจายออกไปหลังจากกลายเป็นหมอกสีแดง Things are going badly. สิ่งต่างๆกำลังแย่ How could she control so many slashes to such an extent? เธอสามารถควบคุมการฟันจำนวนมากขนาดนี้ได้อย่างไร This is 7 shadows. นี่คือ7 เงา An anxious look appeared on the assassin's face. ความกังวลปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนักฆ่า Then, another assassin turned into a blood mist after being chopped by Epsilon. จากนั้นนักฆ่าอีกคนก็กลายเป็นหมอกเลือดหลังจากถูกเอฟไซลอนสับ Just at this time. เพียงแค่ในเวลานี้ Ga. Epsilon stopped attacking after letting out the dull sound. เอฟไซลอนหยุดโจมตีหลังจากปล่อยเสียงทุ้มหมอออกมา Epsilon placed her hand on her chest and got down on her knees. เอฟไซลอนวางมือบนหน้าอกแล้วคุกเข่าลง Then she fell down. Not right จาก now. นั้นเธอก็ล้มลง ไม่ใช่ตอนนี้ Red blood issued from the gap of her bodysuit. The wound had เลื cracked. อดสีแดงไหลออกมาจากช่องว่างของบอดี้สูทของเธอ แผลก็แตก Cracked. I heard that she had been seriously injured by Mordred. หรือไม่แต่กูดอเด็กบาดเจ็บสาหัส This seems to be her limit. นี่ดูเหมือนจะเป็นขีดจำกัดของเธอ Yes, Epsilon had reached her limit. ใช้เอฟไซลอนมาถึงขีดจำกัดแล้ว She knew that, so she launched a short-term decisive battle. เธอรู้เรื่องนี้ดังนั้นเธอจึงเริ่มการต่อสู้ชี้ขาดในระยะสั้น If it was an ordinary enemy, the result would have been determined at the beginning. หากเป็นศัตรูทั่วไปผลลัพธ์จะถูกกำหนดไว้ตั้งแต่เริ่มต้น But enemies were members of the cult who had a second name. แต่ศัตรูเป็นสมาชิกของลัทธิที่มีชื่อที่สอง Although she killed one as soon as the battle began, she spent too much time in the later fight. Then, แม้ว่าเธอจะฆ่าคนหนึ่งทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้น แต่เธอก็ใช้เวลามากเกินไปในการต่อสู้ในภายหลังแล้ว then, after killing 3 assassins, Epsilon's wound finally cracked. หลังจากฆ่ามือสังหาร3 คน ในที่สุดบาดแผลของเอฟไซลอนก็แตก Coup. The sword fell from Epsilon's ทำประหาร hand. ดาบหลุดจากมือของเอฟไซลอน It seems that we will be the first one to kill 7 shadows. We will definitely be ดูเหมือนว่า promoted. เราจะเป็นคนแรกที่ฆ่า7 เงา เราจะได้เลื่อนชั้นแน่นอน But there are another 6 people like her. แต่มีอีก6 คนที่ชอบเธอ Her. If only they wouldn't threaten the cult. ถ้าเพียงแต่พวกเขาไม่คุกคามลัทธิ Mordred Sama will kill them all, including the so-called Shadow Sama. เราหรือไม่แต่กูดอเด็กสามารถจะฆ่าพวกเขาทั้งหมดรวมถึงชาโดสามารถด้วย Shadow Sama. If that's the case, Shadow then it Sama. would be fine. Hey, stay there. ถ้าเป็นเช่นนั้นก็คงดีอยู่ที่นั่น They looked down at Epsilon, whose face distorted because of pain. พวกเขามองลงไปที่เอฟไซลอน
ซึ่งใบหน้าบิดเบี้ยวเพราะความเจ็บปวด We won't kill you yet. เราจะยังไม่ฆ่าคุณ After coaxing the information out of you, oops. หลังจากเกลี้ยกล่อมข้อมูลออกจากคุณ Epsilon reached out and tried to pick up the sword that fell on the ground before. เอฟไซลอนเอื้อมมือไปหยิบดาบที่ตกอยู่บนพื้นก่อนหน้านี้ และ An assassin immediately stepped on her hand. แล้วนักฆ่าก็เหยียบมือเธอทันที You. Give it up. คุณ Sha. ยอมแพ้ Sha. Dao. Sama. ชาดาวซามา Hey, what are you doing? I'm so sorry. ฉันขอโทษ Epsilon made her final effort to make a dagger and tried to stab herself in throat. เอฟไซลอนพยายามทำปริเป็นครั้งสุดท้ายและพยายามแทงคอตัวเอง What? Stop her. อะไรหยุดเธอ At the crucial moment, an assassin kicked the dagger away. ในช่วงเวลาสำคัญนักฆ่าได้เตะกริดออกไป Away. You. ทางออก It ไป was damn dangerous. คุณ มันอันตรายมาก Dangerous. Hey, hey, your feet. เอ๊ะทำ My ของคุณ feet. ทำซ้ Your feet were cut down. ำเท้าของท่านถูกตัดลง ใช่ The man who kicked the dagger away had his feet fell down on the slab stone. คนที่เตะกริดออกไปเท้าของเขาล้มลงบนพื้นหิน Ah, my feet. เท้าของฉัน Then, KO, KO, KO. Came the footsteps. จากนั้นK0 ก้าวเข้ามา Chapter 178, The End of Mob Character. บทที่178จุดจบของตัวละครม็อบ Character. Epsilon's heart began to beat violently. หัวใจของเอฟไซลอนเริ่มเต้นแรง Violently. There are sounds of footsteps behind her. มีเสียงฝีเท้าตามหลังเธอ Those footsteps belong to the one who could save her right now. เสียงฝีเท้าเหล่านั้นเป็นของผู้ที่สามารถช่วยชีวิตเธอได้ในตอนนี้ Now. The one who could overcome and shatter any obstacles in front of his face. ผู้ที่สามารถเอาชนะและทลายอุปสรรคที่ขวางหน้าได้ You are here. คุณอยู่ที่นี่ She looked at the person behind her with watering eyes. เธอมองคนข้างหลังด้วยสายตาที่แอบ Standing there was an ordinary black-haired boy. มีเด็กชายผมสีดำธรรมดาคนหนึ่งยืนอยู่ Boy. Damn it. เด็กผู้ชาย My feet. ให้ตายเถิดเท้าของฉัน Feet. The assassin whose feet were cut off stopped the bleeding with magic, and turned his glare on the boy. มือสังหารที่ถูกตัดเท้าหยุดเลือดด้วยเวทมนต์แล้วหันมองเด็กชาย Boy. Who is this, small เด็ก fry? ผู้ชาย Who on earth cut off my นี่ feet? คือใคร Damn it. ใครในโลกที่ตัดเท้า Anyway, ของฉัน go die. ประนามมัน ยังไงก็ไปตายซะ After finishing his words, he charged with his sword ready and aimed at the black-haired boy. หลังจากพูดจบเขาก็พุ่งไปที่ดาบพร้อมเล็งไปที่เด็กหนุ่มผมดำและ
The black-haired boy disappeared. และเด็กชายผมดำหายตัวไป Disappeared. Missing its target, the sword struck on the slate and let out a crashing noise. พลาดเป้าหมายดาบกระทบกับกระดานชนวนและปล่อยเสียงกระแทก Where is Aga? A big hole appeared in the man's เดินอ chest. ยู่ที่ไหนรูขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่หน้าอกของชายคนนั้น Chest. The figure of the boy could be seen through the hole. ร่างของเด็กชายสามารถเห็นได้ผ่านรู He was holding the exposed heart in his hand. เขาถือหัวใจที่เปิดเผยไว้ในมือ My heart, ha. หัวใจของฉัน The assassin covered the hole in his chest with his hand, and fell down. นักฆ่าปิดช่องที่หน้าอกด้วยมือของเขาและล้มลง He writhed for a while and then stopped moving. Blood เขารออยู่ครู่หนึ่งแล้วก็หยุดเคลื่อนไหวเลือด flowed from the now dead body. ไหลออกจากศพที่ตายแล้ว Who are you? ผู้คุณเป็นใคร The only assassin left asked with trembling voice. นักฆ่าคนเดียวที่เหลือถามด้วยเสียงสั่น Betya. The boy threw away the broken heart in his hand. เด็กชายโยนหัวใจที่แตกสลายในมือทิ้ง Who are you? ใครคุณเป็นใคร The boy, seemingly bored, stared at the man. เด็กชายดูเบื่อจ้องมองชายคนนั้น What did you do? How did you get the heart? คุณทำอะไรลงไป คุณได้รับหัวใจอย่างไร Like this. แบบนี้ The boy's figure appeared before the assassin before the latter even sensed it. ร่างของเด็กชายปรากฏต่อหน้ามือสังหารก่อนที่ฝ่ายมันจะรู้ตัวด้วยซ้ำ He placed his hand on the assassin's heart. เขาวางมือลงบนหัวใจของนักฆ่า Thump, thump. The man's heartbeat grew faster. เสร็จแล้วหัวใจของชายคนนั้นเต้นเร็วขึ้น What? How is it possible? When did you? I can't sense the flow of your ได้ magic. ยังไงกัน เมื่อไหร่ที่คุณ ฉันไม่สามารถรู้สึกถึงการไหลของเวทมนต์ของคุณ Shadow-sama, how beautiful. ชาโดซามาสวยอะไรอย่างนี้ Epsilon couldn't help but mutter. She was mesmerized by the beauty of her master's magic. เธอหลงไหลในความงามของเวทมนต์ของเจ้านายของเธอ You said Shadow-sama. You คุณ are. เล่าเสมอ กล่าว คุณเก่ง The boy watched the panicked man with a bored look on his face. เด็กชายมองดูชายที่ตื่นตระหนกด้วยใบหน้าที่แข็งกร้าว Then. You are a mob character. คุณเป็นตัวละครม็อบ He muttered in a low voice that only the assassin could hear. เขาพึมด้วยเสียงต่ำที่มีแต่นักฆ่าเท่านั้นที่ได้ยิน The man's heart disappeared. ใจของชายคนนั้นหายไป Blood squirted from the hole in his chest. เลือดพุ่งออกมาจากรูที่หน้าอกของเขา The boy squashed the heart and turned around.
เด็กชายบีบหัวใจและหันกลับมา This is Sha Dao. นี่คือชาหลง The man moaned, pressing on the hole in his chest. ชายคนนั้นคร่ำครวญกดที่รูที่หน้าอกของเขา Mordred, Sama, please be careful. เราหรือไม่แต่คุณเราเด็กสามารถโปรดระวัง Then he fell on the slate and died. จากนั้นเขาก็ล้มลงบนกระดานชนวนและเสียชีวิต Chapter 179, a small part of the Abyss-like plan. บทที่ 179 ส่วนเล็กๆของกลยุทธ์เหมือนแผน Oh, Epsilon. Haven't seen you for a long เอฟไซ time. ลอนไม่ได้พบคุณเป็นเวลานาน Hearing her master who turned his head to her, Epsilon raised her head in a trance. ระหว่างที่อาจารย์ของเธอหันศีรษะมาหาเธอเอฟไซลอนเงยหน้าด้วยความมึนงง Your wound has been cured. แผลของคุณหายดีแล้ว Master used his warm magic to heal the wound on Epsilon's chest. อาจารย์ใช้เวทมนต์อันอบอุ่นเพื่อรักษาบาดแผลบนหน้าอกของเอฟไซลอน Thank you very much. ขอบคุณมาก As her wounds were healed, pain gradually disappeared. It was และเมื่อบาดแผลของเธอหายความเจ็บปวดก็ค่อยๆหายไป มันจะ was a healing technique that didn't waste any magic. เป็นเทคนิคการรักษาที่ไม่เสียเวทมนต์ใด Magic. Epsilon was always impressed Maya. whenever she saw it. ๆ เอฟไซลอนประทับใจทุกครั้งเมื่อได้เห็น Although it took time to recover physical strength and blood, Epsilon finally breathed a sigh of relief as she looked down at her recovered chest. แม้ว่าจะใช้เวลาในการฟื้นฟูพละกำลังและเลือดแต่ในที่สุดเอฟไซลอนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกขณะที่เธอมองลงไปที่หน้าอกที่ฟื้นตัว Just then, Epsilon noticed. Ah, จากนั้นเอฟไซลอนก็สังเกตเห็น ah. The amount of slime padded on her chest was reduced. ปริมาณสไลด์ที่เกาะอยู่บนหน้าอกของเธอลดลง When Epsilon was seriously hurt, slime was somewhat reduced. เมื่อเอฟไซลอนได้รับบาดเจ็บสาหัสสไลด์ก็ลดลงบ้าง Reduced. There's not enough time for her to replenish it, and in that case, her flat chest was exposed. ลดลงจนไม่มีเวลาเพียงพอสำหรับเธอที่จะเติมมันและในกรณีนั้นหน้าอกแบนของเธอก็เปิดออก Master must have noticed it when he treated her wounds. อาจารย์คงสังเกตเห็นตอนที่รักษาบาดแผลของเธอ Epsilon broke down in a cold sweat. เอฟไซลอนเหงื่อแตกพระก่อน Well. หมอของเรา What to do now? สบายดีนะครับ จะทำอย่างไรตอนนี้ Epsilon racked her brain to figure it out, but nothing came to mind. เอฟไซลอนใช้สมองคิดได้ออกแต่ก็นึกอะไรไม่ออก Mind. Did you sneak into here to do some investigations? คุณแอบเข้ามาที่นี่เพื่อทำการสืบสวนเหรอ Investigations. Master looked down at her, asking. อาจารย์มองลงมาที่เธอและถาม There's her chance. Yes, that's มีโอกาส right. ของเธอ I had to disguise myself in order to spy on the cult. ฉันต้องปลอมตัวเพื่อสอดแนมลัทธิ I see. You also had your hair cut. ฉันเห็น
คุณตัดผมด้วย Ah. That's right, her hair was cut from the fight with Mordred, but that fact is irrelevant. ทุกตาผมของเธอถูกตัดออกจากการต่อสู้ด้วยครกแต่ความจริงนั้นไม่เกี่ยวข้อง Irrelevant. Actually, she had to thank Mordred for giving her a way out of this situation. จริงๆแล้วเธอต้องขอบคุณมอร์ดัตที่ทำให้เธอออกจากสถานการณ์นี้ได้ Yes, yes. Disguise. ใช่ปลอม Oh, Epsilon did a really good job. พวกเอ็กเซลอนทำได้ดีมาก No, no. You flattered me. ไม่คุณยกย่อฉัน She was safe now. And more importantly, she was praised by her master. และที่สำคัญเธอได้รับการยกย่องจากอาจารย์ของเธอ There's always a light at the end of a dark tunnel. It must refer to the current situation. ที่ปลายอุโมงค์อันมืดมิดย่อมมีแสงสว่างเสมอจะต้องอ้างอิงถึงสถานการณ์ปัจจุบัน Epsilon stood up with a confident smile as always. เอฟไซลอนยืนขึ้นด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจเช่นเคย Thank you very much, Shadow-sama. ขอบคุณมากเหล่าสมเด็จ Then she saluted gracefully. จากนั้นเธอก็ทำความเคารพอย่างสง่างาม You must have noticed that I was in danger and came to save me. คุณต้องสังเกตเห็นว่าฉันกำลังตกอยู่ในอันตรายและมาช่วยฉัน I'm really grateful for Master's deep insight and amazing magic. ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับความรู้เชิงลึกของปรมาจารย์และเวทมนต์ที่น่าทึ่ง Well, that's right. Epsilon, you look very ถูก tired. ต้องแล้วเอฟไซลอนคุณดูเหนื่อยมาก Yes, it really was a dangerous task. Thanks to ใช่ Shadow-sama, มันเป็น I งานที่อันตราย survived. จริงๆขอบคุณชาโดเสมอโดยชีวิตรอด Survived. I will go back and report to Rod Alpha-sama right now. Wait. ฉันจะกลับไปรายงานแด่เสมอเดี๋ยวนี้รอ Are you going to report to Alpha Yeah. right now? คุณจะรายงานอัลฟาตอนนี้หรือไม่ Yes, I'm going to do that. ใช่ฉันจะทำอย่างนั้น Well, hold off on reporting to her for now. Until the embers เอาล่ะหยุด died. การรายงานกับเธอในตอนนี้ จนกว่าถ่านจะมอดดับลง Died. Well, Epsilon, go with me for the Sia-tibit. time being. เอฟไซลอนไปกับฉันในขณะนี้ Being. With Shadow-sama. กับชาโดสำเร็จ Epsilon's face turned beet red. ใบหน้าของเอฟไซลอนกลายเป็นสีแดงบี She didn't expect that Master, who noticed the danger and came to help her, considered her as a partner. Master liked to act alone, and even Alpha had rarely fought along with Master recently. มาสเตอร์ชอบทำคนเดียวและแม้แต่อัลฟาก็แทบไม่ได้ต่อสู้ร่วมกับมาสเตอร์เลยเมื่อเร็วๆนี้ Recently. Epsilon's heart beat Lasso. faster with excessive surprises. หัวใจของเอฟไซลอนเต้นเร็วขึ้นด้วยความประหลาดใจมากเกินไป Please let me go with you. I will work hard. ได้โปรดให้ฉันไปกับคุณ ฉันจะตั้งใจทำงาน Please take care of me too. ได้โปรดดูแลฉันด้วย Then, what should we do? แล้วเราควรทำอย่างไร Keep a high degree of flexibility and act according to changing circumstances.
รักษาความยืดหยุ่นในระดับสูงและดำเนินการตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง Yes, sir. ครับท่าน Sir. In other words, Master wouldn't explain his plan at this stage. กล่าวอีกในหนึ่งอาจารย์จะไม่อธิบายแผนของเขาในขั้นตอนนี้ Master could always accurately predict the future and make a detailed plan. The plan อาจารย์สามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำและวางแผนอย่างละเอียดแผนการ Plan naturally contains a huge amount of information, impossible for ordinary people to understand. โดยธรรมชาติแล้วแผนมีข้อมูลจำนวนมหาศาลที่คนทั่วไปไม่สามารถเข้าใจได้ He banned Epsilon from reporting to Alpha, designated Epsilon to be his partner, and came here. There were underlying reasons for all of these. เขาห้ามเอฟไซลอนไม่ให้รายงานอัลฟากำหนดให้เอฟไซลอนเป็นคู่หูและมาที่นี้มีเหตุผลพื้นฐานสำหรับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด Epsilon stared at Master with great respect. เอฟไซลอนจ้องมองเจ้านายด้วยความเคารพอย่างสูงอะไร Well, Shadow-sama. I just observed a huge amount of magic outside. Do you know why? ฉันเพิ่งสังเกตเห็นเวทมนต์จำนวนมากข้างนอก คุณรู้ไหมว่าทำไม Thinking the magic also had something with Master's plan, Epsilon asked. เมื่อนึกถึงเวทมนต์ก็มีบางอย่างเกี่ยวกับแผนของมาสเตอร์เอฟไซลอนถาม Her master kept silent for a while and stared at Epsilon, as if thinking about whether he should tell her the truth or not. อาจารย์ของเธอเงียบไปครู่หนึ่งและจ้องมองที่เอฟไซลอนราวกับกำลังคิดว่าเขาควรจะบอกความจริงกับเธอหรือไม่ Yeah, well then let me explain it. ใช่ถ้าอย่างนั้นฉันจะอธิบายให้ฟัง Epsilon held her breath and listened. เอฟไซลอนกลั้นหายใจและฟัง I might be able to grasp on a small part of the plan. Master ฉันอาจสามารถเข้าใจส่วนเล็กๆของแผนได้ ผู้เชี่ยวชาญ must be thinking about why I asked that. คงกำลังคิดอยู่ว่าทำไมฉันถึงถามแบบนั้น The magic was released by me. As expected, เวทมนต์ถูก but ปลดปล่อย why? โดยฉัน เป็นไปตามคาดแต่ทำไม In order to imitate Black Rose. What? เพื่อเรียนแบบแปลก Black โรสอะไร อะไร Black Rose was the core of this civil war. Black Rose เป็นแกนกลางของสงครามกลางเมืองครั้งนี้ Epsilon understood it instantly. เอฟไซลอนเข้าใจในทันที She did touch the tip of the iceberg. เธอแต่ยอดภูเขาน้ำแข็งแล้ว She had not yet known the whole plan. เธอยังไม่ทราบแผนทั้งหมด However, if Epsilon's prediction was right, what a distant future her master had foreseen. อย่างไรก็ตามหากการทำนายของเอฟไซลอนถูกต้องอนาคตอันไกลโพ้นที่อาจารย์ของเธอได้คาดการไว้ Epsilon was so excited that her heart felt numb. เอ็กเซลอนตื่นเต้นมากจนหัวใจของเธอรู้สึกชา Well, that's it. There's not much to my แค่นั้น story. แหละเรื่องของฉันไม่มีอะไรมาก I will support you with all my heart. ฉันจะสนับสนุนคุณสุดหัวใจ Epsilon clenched her trembling hand. เอฟไซลอนกำมือที่สั่นเทาของเธอ Hand. And her eyes, as Mưa. clear as spring water. และดวงตาของเธอใสราวกับน้ำในฤดูใบไม้ผลิ Were filled with burning emotions. เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ลุกโชน